Haino hailam sogo khajani takote buku songrono somung channel tini ke tui phaijau ka haino hai sejwna bai Aakwran somkam praptai tomato alu khai thogrei sana hnai omo haike sakhai belai no thoba thogo inke eber mikitong bo miliwo ke phaidian video pa sang norok nai tong ni ke norok nugui manana ke ang tabu mikitong no saibai giranai te Aakwran no brabai giranai nahadi Aakwran no mo haike kosong ni khai rai na kha tarpore alu no bo kolo kolo ke helep ka bukur sirigei sejwna no bo kisa মানে ওজন খানে রাখা তাই টমেটো no bo kolo kolo খানে helep ka obono tabu mikitong no sugronai tai Aakwran no ke alada khai tuyo somoi toni tonai nahade ang Aakwran kosong no khaike norok na khangkai chikon chikon khai pano norok ni je mujung tikhe norok rawi nai mano ang khane ojon tikhe ang rakha ang Aakwran no kjak tui simi no kosong no khlaikya nahade abo haike mikitong no egloge khai susinai sunani belai no dorkar kaham kai sunai tomato busli rokno jotono sui no khibiri sinai tomato busli to roglag muyo abon bage kaham kai no sunai 2-3 bar suk suano tomato ni busli rok rohna ba oba haike no poriskar kai sui bono kaisa maniyo khai toni ton chinai ke yango songnani bage ang moso phekogui na kha pias thaise helapka berman bokrok khibioi bopor thegei na kha berma Aakwran mui tongo Aakwran tongo ke berma poriman kom nornai berma kom norubo norok mui to narak di jodi no Aakwran ganang mui songnani ke berma kom khaina di ke karai tungkha ke ang thogri rekha thogbo tungui haike ang ta pias ri rekha পিয়াজ হেলেবজাক বা কিসা কলিরি রেনে সেকাগে রেনাই তা হেলেবজাক বাঠাবঙ্গই তং ব্লাবন বাগৈ গ জরাও আং তাবো মশবরি রেনাই মশনা হাদি মশনব বাজা খ্লাই নানাই কিসা আবানি বাগৈ পিয়াজ বিভাগ সন মশনবরি রেখা কসা কসাঙ্গই হাকে হাঙ্কাই ন না হাদি কসা কসাঙ্খা বন বাগৈ বেরমা রিরিসনাই তাবো বেরমা রইব কল নাই বেরমা তো থকুটুঙ্গো কলাই খেন দাতি ন গেল ওই থাঙ্গো abon bagai berma ri khana hadi tabo berma koli re mai yagulo hongkai je mikitong sui tonjak sejwna aluk tomato obono ri sine ekloge no na hadi ri rekha ke tang bono kisa thok bai mix khaina granai ang kuno oro som rok pano riya kho am bagai sang puila kisa mix khaina granai ta na hadi obo haike mix khaina kha obono yaguloke tabang som rinai som ke karona ang Aakwran som kopra ba som ojon khanyornai norok bo muitu narak di som kopra Aakwran chanani hikangke muyo som kom rena nango abo haita ke tabu som ma yagulo sutui rinai ke obono tabo kaham kai mix khainai ta ang tabo Aakwran riya kho Aakwran no ulo last rinai taisa muirok mane tomato kisa ketchup khangke ang Aakwran rinai ta abo haike ke tabung ke riya ko kenoro jodi no Aakwran baji songnani kenoro pias ro riya sine Aakwran no sakang baji na di ke angke baji onyo songnai anga ba haike no thok jagaban bagai ang songno baji liya ke obono jotono mix khaina khana hadi setei bai jotono somrok bai ke tabu bono hor kisa kom khaino koloi kholoboi ririsnai tabu tam bagai hor kom khaina nikkai hor kamangai khamai thanai sengke hor kom khai rekhakai tomato মানে গলে নাই তা গলে বতি হানে না হান্দি খলবই রমায়া গুলো খলগই নাই খাগে টমেটোর কিসা মজি মা হাই খাগে তাবু তাইসা কলি রে খাগে তে বতি ন খনাই তাকে তা কিসা কলি রে নাই টমেটো খা নরম মিষ্ট খানা হাদি গাহাই পানো টমেটো গলে খাইতো তাইসা বতি ন খনাই বিলা গাবন বাগে তাইসা কলি রে খাং তাবু ge o jora wo tomato bebang no norome butui nokhor ka jora Aakwran rirwana ang Aakwran bo ekdom kaham kai sui ready khaija Aakwran na hadi ge o jora wo Aakwran rirnai ka Aakwran no bo tabo mix khairgnai মানে মিকিতে মে বাক্সা কিসা কলি বনা হাইনে হাই হর কম খাইনো খলবি রেগনে কারণ তাম বাগে হর কম খাই খলব রেনাগে টমেটো তো কাহামকে গলিয়া খুবলাবান বাগে তাইসা হর কম খাইনো খলবি রেনে nahadiyo mo haike no Aakwran bai bo mix khai ri rikha taisa haino hai ge tabuk bono haino hai kholoboi ri phinai kholoboi ri nai ta ba haike ge kaisa koimong noroni thani noro jodi na ani channel kataleng tong khai nora ani channel subscribe khai di te ani video no like di te share khai di nong ni friends te family rong no
norok ni hamjamang belaino nango aswkno hambai ke norok ano comment rok bo sidi comment rok bo sike bang belaino chajago abono haike nahadi amo haike taisa haine hai khulogoi mix khai koliri phika tabuk hingke tabuk to hor kwbang no rwkha karon bwtui nongkhor ba tomato rok goli khaba hor kwbang khaina rwkha nahadi abo haike no kholobo khaikya hingke tabuk tui muibo tui kisa ready sinai srapnani chengkhaba bwtui rok ranbai khe aboni bagui nahadi ang muibo tui ri rwkha tabuk o jorao tabuk koliri nai kisa ang tui thanda no rwkha norok nangkhai tui kutung phano rwi mano angkhe tini tui kutung rwliya tui thanda no rwi rwkha hingke tabuk kisa koliri rwkha hingke bono tabuk kutuk rwnai ekdom kutuk rwnai abo haike no nahadi ekdom omo haike chakhangkhai belai no thokjago angkhai nahadi abo haike ri rwkha tabuk bono kutuk rwnai kaham khe kutuk rwi tei kisa bwtui phranai ta ke nahadi kutuk suka abo haike tabuk norok no ang koli phunukgano bo hai wngkha nahadi sejna to munkha no aluk rok bo munkha akran bo munkha nahadi abo haike angkhai belai no thokjago mo haike bwtui jotoni se thokmani khe bwtui se thoksugo amtui muini hingkhai ang tabo hor off khai ri sinai hor off khai ri rwkha nahadi hor off khai rwkha hingkhai bono tabuk kholobui tonai 15 minute nahadi bwswk motoma jib wngwi tongkha trustmin norok chainai dimo haike chaya khongkha angkhai belai no thokjaksugo angkhai hingke nahadi ang chanani bagui kaisa batio khoksaina kha ekdom motoma jib wngwi tongkha abo haike mui bahan bo thogo bwtui si bisi thokugo ekdom abo haike songwi chakha hingke kha khayo norok buji mankha hinui tinini bagui sungning situng norok bai taisa malaina haino hai next video o aswkno hambai।